Kolonialisme Belanda meninggalkan luka mendalam bagi seluruh penduduk pribumi. Pemilik kekuasaan menempatkan kaum pribumi pada strata kehidupan terbawah di Hindia Belanda, yang sekarang dikenal dengan nama Indonesia. Penjajah kerap bertindak diskriminatif dan rasis. Apalagi masyarakat pribumi diminta menghormati penguasa tertinggi Belanda, Ratu Wilhelmina. Mereka terpaksa merayakan ulang tahun Wilhelmina semaksimal mungkin setiap tanggal 31 Agustus. Perayaan itu ibarat sebuah tamparan, Belanda menari-nari di atas penderitaan penduduk pribumi. Bodoh, malas, suka perang. Begitulah anggapan umum bahwa penjajah Belanda menghakimi kaum pribumi. Khususnya rakyat jelata, akses terhadap pendidikan atau kesehatan sengaja dibatasi. Sehingga kaum pribumi enggan melawan kekuasaan Belanda. Narasi itu telah bertahan sejak dahulu kala. Sejak perusahaan dagang Belanda VOC berkuasa hingga digantikan oleh pemerintah kolonial Hindia Belanda. Kaum pribumi terpaksa menduduki lapisan masyarakat paling bawah. Bahkan sering disamakan dengan binatang. Kehidupan Belanda diutamakan. Sementara itu, pemilik tanah kelahiran justru terpinggirkan. Lonjakan rasisme merambah ke lorong-lorong transportasi massal di Hindia Belanda. Kaum pribumi terpaksa menempati gerbong kelas 3 saat menaiki kereta atau tram. Gerbong ini dikenal juga dengan sebutan gerbong kelas kambing. Ini semua karena gerbong kelas 3 juga membawa serta binatang, terutama kambing. Nasib penduduk pribumi semakin menyedihkan pada masa tanam paksa. Energi mereka diperas seperti sapi perah, alias orang pribumi dipaksa kerja keras. Sedangkan Belanda memaksa mereka menjual hasil pertanian atau perkebunan dengan harga murah. Perlakuan tidak manusiawi ini terus terekam di setiap hati masyarakat pribumi. Insinyur Soekarno, salah satunya. Saya ingin menyampaikan kepada dunia, bahwa kami bukan bangsa bodoh seperti yang berulang kali diutarakan oleh orang-orang Belanda. Bahwa kami bukan lagi inlander goblok hanya baik untuk diludahi seperti yang berkali-kali diutarakan Belanda kepada kami. Itulah kami, bukan lagi warga kelas kambing yang berlarian memakai sarung dan ikat kepala. Merangkak-rangkak seperti yang dikehendaki oleh majikan-majikan kolonial di masa yang silam. Setelah Republik Rakyat Tiongkok, India, Uni Soviet, dan Amerika Serikat, kami adalah negara kelima di dunia dalam hal jumlah penduduk. 3.000 pulau kami tidak dapat dihuni. Tapi tahukah Anda berapa banyak orang yang belum tahu tentang Indonesia? Atau di mana itu? Atau soal warna kulit? Apakah kita berkulit sawo matang, hitam, kuning, atau putih? Kata Soekarno seperti ditulis Cindy Adams dalam buku Bung Karno, Penyambung Lidah Rakyat Indonesia, tahun 2013. Ulang tahun Ratu Wilhelmina. Hari demi hari, penderitaan masyarakat pribumi tidak berkurang. Terlebih lagi, penguasa juga memperburuk keadaan dengan memaksakan kehadiran perayaan ulang tahun Ratu Wilhelmina di seluruh wilayah jajahan, termasuk Hindia Belanda. Perayaan tersebut telah berlangsung sejak tanggal 31 Agustus tahun 1885. Hari ulang tahunnya dirayakan dengan meriah layaknya sebuah acara besar. Pesta, dekorasi, dan permainan telah disiapkan. Semua untuk merayakan keinginan kekuasaan Ratu Belanda. Acara ini juga wajib dirayakan oleh seluruh masyarakat pribumi. Mereka terpaksa mengibarkan bendera Belanda. Terkadang, masyarakat pribumi diminta mengumpulkan sumbangan untuk menyukseskan perayaan ulang tahun Wilhelmina. Tidak hanya itu, kaum pribumi juga diminta menghormati lagu kebangsaan Belanda. Pemaksaan ini dipandang oleh penduduk asli sebagai dorongan untuk segera merdeka. Banyak penduduk asli yang menolak merayakan ulang tahun Wilhelmina. Ada pula yang menolak mengibarkan bendera Belanda, seperti tokoh Betawi, M.H. Tamrin. Wilhelmus secara resmi diadopsi sebagai lagu kebangsaan Belanda pada tanggal 10 Mei tahun 1932. Sebelumnya, selain Wilhelmus, lagu Win Nederlands Blauw juga sering dijadikan semacam lagu kebangsaan. Pemerintah Belanda akhirnya mengambil keputusan untuk menyudahi perdebatan panjang tentang status kedua lagu tersebut untuk digunakan sebagai lagu kebangsaan dalam acara-acara resmi. Selama beberapa waktu sebetulnya Win Nederlands Blauw pernah lebih populer daripada Wilhelmus, khususnya di kalangan orang-orang Katolik di Belanda. Keputusan resmi yang diumumkan di Den Haag, ini mengubah status lagu kebangsaan tidak hanya di Belanda tetapi juga di Hindia Timur Belanda, Suriname, dan Antillen Belanda. Memang mulai 1932 dan seterusnya Wilhelmus juga menjadi lagu kebangsaan resmi di koloni-koloni Belanda.
Sebelum waktu tersebut lagu ini dikenal baik di Hindia Timur Belanda dalam beragam versi dan sering dinyanyikan pada hari ulang tahun Ratu Wilhelmina.